Pangado-gado. Oke guys, Udah. Wah, si Kohai. lemper nih. Lemper goblok. Lemper ya, lemper. Panas, Ber. Salah, megang-megangnya kayak megang apa gitu. Cuaca sih udah bagus sih, Cing. Trek. Wes. Apa nih? Kira-kira. Apa nih? Ama juga naiknya nih. Wah, Apa, Cing? kiper. Wah, kiper, guys. Lumayan, guys, kiper, guys. Yuk, udah mulai makan. Tuh, udang hidup, udang mati. Udah mati. Oke. Pating tuh. Awas. Ini di bagian mana di bagian ini? Ini bagan komeng. Bagian komeng. Bagannya bagian apa nih? Ini bagan putih katanya sih. Tuh. Eksekusi, guys, eksekusi. Pari kita masak. Pari. Garam, waduh. Oh iya, Mas, bener, Mas, biar berasa, Mas. Taruh pakai nasi kurang asin. Oh iya dong. Wih, guys. Airnya udah cukup gini. Udah mantap udah. Udah matang, tinggal nyemplungin ini doang. Apa namanya? Tomat. Tomat, guys. Tomato plung kelar. Limonnya langsung ntar aja lah, ituin aja nih mangkok-mangkok. Iya, mau. Kalau yang mau pakai tomat, yang mau ku. Tapi itu enggak. Udah gitu aja. Idih, wanginya, Mas. Menggoda. Mantap. Jeng. Bangun, boy. Masih ngebul, guys, masih ngebul. Ikan rebus baru dapat langsung direbus, mantap. Ikan ini kan mana tadi?
Atau yang kecil. Ikan pare. Masih panas guys, ngebul baru batang. Enak, Yang kecil. hangat-hangat. Asli top. Lu tuh nih. Ini pare. Asli top nih mas, enak banget mas. Makan guys. Oke sih. Tapi di bawah kan. Makan jam berapa nih, Bang Yas? 3 berapa ini? Oke, mantap. Kan serapunya kelihatan. Oh gede juga nih kayaknya nih. Wes, Mau nih yuk. wes, keropak. Wes, mantap. Mari guys. Direkam belum? Wes. Mantap. Wah si kohai. Lemper nih. Lemper goblok. Lemper. Lemper ya lemper. Panas Ber. Lah, megang ikannya kayak megang apa gitu. Turun Ber. Buang aja turunin itu bahaya. Apaan? Apa namanya? Air.